Angajoqqaat meeqqanut akilersuutinut milliardi koruunit affangajaannik Namminersorlutik Oqartussanut akiitsoqarnerat aningaasaqarnermut naalakkersuisup ilungersunarnerarpaa. Jeg kan godt håndtere, at der er folk, der ikke har betalingsevne, men der, hvor jeg bliver både frustreret og vred, det er, Akiliinissamut akissaqanngitsut paasisinnaasarpakka. Akissaqaraluarlutillu akiliumanngitsut paasiuminaattaqaat. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta pingasunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Meeqqanut akilersuutit ima amerlatigisut angajoqqaanit Namminersorlutik Oqartussanut akiitsorineqarput. Akiligassallu taakku akileraartartunut tuttarpoq. Tamannalu ilungersunarlunilu pissusissamisuunngitsoq aningaasaqarnermut naligiissitaanermullu naalakkersuisoq Naaja Nathanielsen oqarpoq. 438,6 millioner koruunit taakkuupput meeqqanut akilersuutit angajoqqaanit 4079-iusunit Namminersorlutik Oqartussanut akiitsorineqartut. Tusarluguni tallornartaqaaq akiliinissamut akissaqanngitsut paasisinnaasarpakka. Akissaqaraluarlutillu akiliumanngitsut paasiuminaattaqaat. Pisussaaqataassusermik misigisimaneq takujuminaappoq. Akiligassalli taama amerlatigisut angutaanerat ataatatut akisussaaffeqartutut misigisimanerannik misigisimannginnerannilluunniit inuiaqatigiinni annertunerusumik oqallisigineqartariaqartoq angutitullu meerartaartitsinnginnermi eqqarsarluaqqaartariaqartut Naaja Nathanielsen isumaqarpoq. Så hvis man er seksuelt aktiv, så skal man også tage et ansvar. Atoqateqartaraanni kingunerisinnaasai tassalu meeqqat akisussaassusilimmik tiguneqarsinnaasariaqarput. Meerartaarnissaq akissaqarfigineqartariaqarpoq, inersimasuunermut tamanna ilaavoq, taama isumaqarpunga. Akiitsorineqartut agguaqatigiissillugit angajoqqaap ataatsip Namminersorlutik Oqartussanut 93.148 koruunit akiitsorineqarput. Der har det offentlige så også et ansvar. Angajoqqaat akiliisinnaanngitsut ikiornissaannut pisortaqarfiit aamma pisussaaffeqarput. Sulianilli nutaanik takkuttoqartuaannarnera soqutiginarpoq. Tamannalu aaqqittariaqarpoq. Assiliarmi tamakkiisoq isiginiartariaqarparput. Akileraartarnikkut aaqqissuusseqqinnerit, piitsuussutsimik killiliinerit akiligassannillu siunnersuinerit iluaqusiullugit angajoqqaarpassuarnik imminnik meeqqaminnilluunniit pilersuisinnaanngitsunik ajornartorsiuteqarneq aaqqinniarlugu iliuuseqarnialersaarluni Naaja Nathanielsen pilersaaruteqarpoq. Pisortaqarfilli angajoqqaat akisussaaffiinik tigusinissaat naatsorsuutigineqassappat tamanna pissusissamisuunnginnerarpaa. Det at have børn, det koster både Meeraqarneq assoroornarpoq, piffissamillu atuiffiusussaavoq, kisianni aamma aningaasanik naleqarpoq. Inuiaqatigiilli ingerlalluassappata meeqqat akissaqartinneqartariaqarput. Suna tamarmik akeqarpoq, pisinnaasat naapertorlugit tunniussisoqartassaaq. Så skal alle, der kan bidrage, bidrage. Akileraartarnermut aqutsisoqarfimmi pisortaq Kim Neumann Nielsen naapertorlugu angutit amerlasuut isertitaqannginnerat ajornartorsiutit annerpaartaraat. Taamaammat akileraarutitigut akiliisitsiniartarnikkut akiitsut akilerneqarsinnaaneq ajorput. Polar Seafoodip kilisaataataani Polar Natarnami sapaatip akunnerani kingullermi Danmarkimi Savalimmiunilu ikiaroornartumik hashimik annertuumik nassaartoqarnera Polar Seafoodimi aqutsisut pakatsissutigaat. Sermitsiaq AG taama allaaserisaqarpoq. Aalisariutaatitta taamatut atorneqarsimanera sulisuttalu pikkorissut tamarmik pisumit attortisimasorujussuunerat ajuusaarutigisorujussuuarput, pisortaq Miki Brøns Sermitsiaq AG-mut oqarpoq. Polar Seafoodip umiarsuaatitik amutsivimmeereeraangata ikiaroornartumik hashimik toqqorsiffigineqarnissaat pinngitsoorniarlugu akitsuuserisunik orniguteqqusillutik ilisimatitsisarnertik pisortap aamma nassuiaatigaa. Inuit Circumpolar Councilimut, tassa ICC-mut aallartitat, sapaatit akunneranni matumani siullermeertumik ataatsimiinneranni Inuit Issittormiut Ilulissani katerisimaarput. Kattuffiulli Chukotkami ilaasortai najuutinngillat. Chukotkami Ruslandip nunavittaanut atavoq, Ruslandillu Ukrainellu sorsunnerat pissutigalugu ICC-p Chukotkami ilaasortaminut attaveqarniarnerat ajornakusoortippaa. Politikkikkullu pissutsit Chukotkami inuit Ilulissiarnissaat akisunerulersillugulu pisariunerulersippaat. Maangalu ataatsimiigiarnissatta aaqqissorneqarnerani nalunaarput tikillutik ataatsimiigiarsinnaasimanatik, Sara Olsvig KNR-imut oqarpoq. Pissutsilli taamaakkaluartut Chukotkarmiut ullup qeqqata siornatigut ataatsimiinnerni internettikkut attaveqaatit atorlugit ataatsimeeqataasarnissaat pilersaarutaavoq. Oqaatsit pillugit oqallinneq nunatsinni nutaajunngilaq. Oqaatsittaaq pillugit oqallinneq naggueqatigiit inuit akornanni nutaajunngilaq. ICC-llu aallartitai oqaatsit pillugit oqallimmata killitsisimasoqarpoq. Naggueqatigiimmi inuit oqaatsiminnik annaasaqarnikuunerat ilaatigut oqallisigineqarami. And you really believe that, you do that, and you go on. Qulliit allarterneqartarput. Inuppassuillu nipaarullutik oqaaseqartunut tusarnaarput. Oqaatsimik pillugit oqallinnermi naggueqatigiit oqaatsiminnik annaasaqarsimasut, oqaatsiminnillu atuiniarnerminni killeqartitsilersimasut namminneq oqaluttuassartatik oqaluttuarisarpaat. Taakkununnga ilaavoq Siksik Melody Lavalli. It was probably around, I was 5. Tallimat missaanik ukioqarlunga meeqqerivimmiinninni ilikkariartukkanni tuluttut oqalunnera initunerujartuinnarsimavoq. Inuktitullu oqaatsini annaannginniassammagit angajoqqaanni sooq sukataaruteqaannarsimannginnersut pillugit ataatani siorna aperisimallugu oqaluttuarpoq. And he said, Oqarporlu taamani 80-ikkunni upperineqartutuaasimasoq inuit meerartai tuluttut oqalulluarsinnaasut atuarfimmi angusarissaasasut suliffittarsinnaasullu. Naggueqatigiit inuit oqaatsigut assigiinngillat, soorlu kalaallisut, inuttitut, inupiatut, yuppillu oqaasii. Taakkua siuarsarnerini ICC qanoq tapersersuisinnaanersoq aallartitat ullumi ilaatigut oqallisigaat. Siksik Melody Lavalli oqallissaarisuuvoq. Inuttitullu oqaatsini tamakkiisuunngikkaluamik atoqqissinnaalersimavai. Oqaatsiminilli annaasaqaraluarnera inuunerani initusimaqaaq. For a long time, I felt a lot of shame about it. Kanngusuutigisarnikooqaara assut. Nunatsinni najugallit naggueqatitsinnut sanilliullugit oqaatsiminnik atuilluarsinnaanerupput. Nunatsinniittummi 80 procentii kalaallisut oqaaseqarput. Nunarput sinnerlugu aallartitaq meeqqat pillugit oqaaseqartartoq Aviaja Egede Lynge oqallinnermi aamma oqaaseqartunut ilaavoq. Nammineerluni panini kalaallisut atuerpiarsinnaajunnaarnikuugaluartoq assersuutigaa. Nunarput imatut aaqqissuussaavoq qallunaatut pikkorilluartuunngikkuit ilinniagaqarsinnaanngilatit qaffasinnerusumik assersuutigalugu. Taamaammat paniga meeraasoq qallunaatut ilinniarterujussuarnikuuara. Kissaatigigakku ilinniagaqassasoq. Naak kalaallisut soorunami oqaluuttaraluarlugu. Apeqqut una. Taamaattumik aallartitat ima ilaatigut apeqquteqarfigai. Sooruna taava kalaallisuinnaq, taannaluunniit oqaaseq kalaallisuinnaq. Ila oqaatsilli taakkuupput ilinniartitaanermi ajorsartuaannartut. Sooruna taakkuusut suliffissaaleqisut. Sooruna taakkuuppat ilaqutariinni atugarliornerpaasut. Ullumilu oqallinnerup suleriarnermi kinguneqarnissaa peqataasut neriuutigaat. Is that we will come out with an Inuit Nunaat action plan. Neriuppunga Inuit Nunaanni oqaatsit pillugit iliuusissanik pilersaarusiortoqarumaartoq. ICC-mi aallartitat ataatsimiinnerat ualimut naammassineqarpoq. Ullumilu oqallisigineqartoq tamaat allallu oqallisigineqartut malinnaaffigerusukkukkit ICC Greenlandip YouTubekkut quppernerani takusinnaavatit. Allaaserisattaaq allat ICC-mut tunngasut nittartakkatsinni KNR.gl-imi atuarneqarsinnaapput. Ilulissani pisorpassuit ilaat naggasiutigissavarput. Tassa qaannamik unammersuarneq ukioq manna Ilulissani ingerlanneqarmat inuusuttunnguaq 16-inik ukiulik arnani inersimasuni immikkut peqataanermini qajartullamanngortoq Qanoruumiit oqaloqatigaarput. Qaannamik unammersuarneq naalisarlugu QU-mik taaneqartartumi unammissutit assigiinngitsut qulingiluat unammissutigineqaqqammerput. Angutini unammersuarnermi pointeqarnerpaalluni qajartullammanngorpoq Sisimiuneersoq Kunuunnguaq Davidsen. Ukioq mannalu immikkut qinnuteqarluni arnani inersimasuni unammersuaqataasoq 16-inik ukiulik Nuummeersoq Ivinnguaq Ane Andersen Olsen arnani unammersuartuni pointeqarnerpaalluni qajartullammanngorpoq. Arnanilu qajartullammanngornini nuannaarutigalugu Qanoruumut oqaluttuaraa. Ilanngullugu oqaatigaa ukioqatimini unammisassaqarpiarneq ajorami inersimasunut unammersuarnermi unamminissani qinnutigisimallugu. Mikillungali unammisassaqarneq ajorama soorlu niviarsiaqqat peqakka. Taava siullermik misileqqaarnikuuara ukiut 15 til 17 ukiulinnut taava taakku aamma angumasinnaagakkit taava aalajangernikuuvunga soorlu ukiut tullissaanimut, aamma anaanaga qinnuteqartariarmat misigerusullugit arnat unammillernartuaat tassami. Taava qinnuteqarnikuuvunga. Qajartullammanngorputit qanoruppa? Assorsuaq nuanneq tassami. Tupinnarpoq assut. Aappaagu Qaqortumi qaannamik unammersuartoqassaaq. Tamakkuupput ullumikkut takutitassagut, silassaq tassuugu saqqummiutissooq, aqagulu uagut maanngaanniit aallakaatitseqqikkumaarpugut, unnuk naalluarisiuk.